Le vawisun tarik ni 28 May 2020 ei lo hang tlung nawk ta a. Ka ngaituo a, coronavirus ei ti virus hrik chi te leiin a mi mir, a mi lien. Tu khawmin buoina namen lo ei tuok a, inkhar khipin hun khir takin ei hmang seng a. Lalpa mi thienghlimhai khawmin Lalpa maicham inlawi thei ta lovin a thei theiin mani ina maichamhai buotsaiin hun le nihai ei hmang tawl a. A beidawng thlak le hi lai kara hin ka lungril te te chun Lalpan, aw, penalty a mihai kuoma hin a mi pek niin ka hriet a. Penalty a mi pek a, chu penalty-a chun goal ei thun fuk a ni chun hnena chang ei ta, goal ei thun fuk naw ni chun hnena ei chang naw ding a ni leiin Lalpa ringtuhai, tui le thlaraua pieng tahai, Lalpa nau indik tak ni ta sihai, Lalpa dit naw dan anga hringnun hmangtu tam tak hi khawvelin ei um ta nia an lang leiin vawisun hin Lalpa mihai ta ding kuoma, Lalpa mihai ta ding bikin, Lalpa inthoka kona lawm um, hung ro, Lalpa kuoma kir nawk ei tiu, ti thupui hmangin vawisun hin a thu ngaithla inla ka zuk nuom a. Hosea bung 6 chang 1 chang 2-na thu hang ti mei ta. Hung ta u, Lalpa kuoma kir ei tiu. A mi kei nawi ta a chu a mi lo sukdam nawk ding a ni si a. A mi lo vuok ta naka chu a mi tuom nawk ding a ni si a. Ni hni chen a mi sukhring a ta, ni thum nia chun mi kei tho a ta, a hma um ei ti, ti thu le Chronicles pahnina, bung 7, chang 14-na thu kha hang ti mei ti. Ka mihai ka hming chawia kohai chu, an insukhnuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui rilohai chu nghatsan a, ka hmel an hung zawng chun, vana inthok chun lo hring ka ta, an suol chu ngaidam ka ta, an ram khawm chu sukhrisel bawk ka ti. Lalpan a thu ei ti mei renga chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Vawisun hin Lalpa mi le sa ka ni ta ti sihai hringnun ei hmang, ei hun tawp, hun nuhnung, hun hmawra ei ngir tak hnung hin Lalpan, aw, mani le mani inhriet chieng nek khawm hin a mi hriet chieng lem a ni kha. Ama'n kima mi hriet ti hla khawm ei sak hlak kha. Lalpain a mi hriet chieng em em. I unaupa, i unaunu, i nuhmei, i pasal, i nau le tehaiin an hriet chieng nek che khan Lalpan a hriet chieng che a. I kohran chanpui member-haiin an hriet chieng nek che khan Lalpan a hriet chieng che leiin vawisun hin tu khawm ni inla, a chin taka inthoka lien tak chen Lalpa mi ka ni ti tahai popo, ei ngirhmun indik nawna, ei umhmun indik nawna hmuna inthoka Lalpa kona lawm um a ngaiin hung ro, Lalpa kuoma kir nawk ei tiu ti hi vawisun hin hril ei tum ding a nih. Ei hringnun hmang dan, ei rawngbawl danhai popo rawngbawltuhai khawm ni inla, ka ngaituo la, tu laia rawngbawltu tam takhai chun inlalna ringawt hnawt rawngbawltu khawm tam tak ei um, hmingṭhatna ringawt hnawt rawngbawltu khawm tam tak ei um. Pulpit tlanga, aw, mihai nal i lawm ding ringawt sermon a tlawr em em hril thiem rawngbawltu khawm ei um. Amiruokchu nuna inlangna pakhat khawm um der lo. An nuna chun ra suok pakhat khawm hmu ding um der lo rawngbawltu a tam a tam hi khawvelin ei um an ta. Tlawmna nun hi Lalpan a zawng a nih ti hi vawisun hin ei hriet ka nuom bek bek a. Paula khawm kha rawngbawltu ṭha an ngai a. Ani, rawngbawltu ṭha em em an ngai zing lai khan, aw, ringtuhai, Kristienhai a sawisak vel a. Nasa taka mana Jerusalem tienga ṭhuoi dinga an siem lai khan, Damaska khaw kawla khan bung 9 Thilthawhai chang 3 chang 6-na thu ei en chun, chun a fe laiin Damaska a tlung tawmin, kar loin var vana inthokin a vela a hung var phut a. Chun hnuoia a tlu a, a kuoma, Saula, Saula, nangin ieng dinga i mi suknawmnah am a na? tiin rawl a hriet a. Chun ama chun, Tu am i na, Lalpa? a ta. Tu am i na, Lalpa? tia a ko Lalpa chun, Isu i suknawmnat hi ka nih. Nisienlakhawm tho la, khuoa lut rawh, chuongchun i thaw ding lo hril an ti che, a ta. Ei tiem thlap ei a, chang 15-na 18 ei en chun, nisienlakhawm Lalpa chun Anani kuoma, Fe el rawh, Jentailhai, lalhai, Israel thlahai kuoma ka hming put lutna dinga ka bel ruot a nih. Ka hming leiin rinum ieng anga nasa am a tuor dinga kuoma la inhriettir ka tih, a ta. Chun Anania chu a va fe a, ina chun a va lut a, a chunga kut a'n nghat a, Unau Saula, i mit varna ding le Thlarau Inthieng sipa i um theina dingin Lalpa i hungna lampuia i kuoma inlar Isu khan a mi hung tir a nih, a ta. Chun kar lovin a mita inthawk chun phuhlip ang ieng amani a tla nghal ta a, a mit a var nawk ta a, chun a tho a, baptisma chang ta a, ti ei hmu a nih, Bible-in mi lo hril a nih. Saula a ni lai khan tlawmna nun reng reng ni lo, ṭhat famkima ṭhat tum sia hringnun hmang. Amiruokchu tlawm reng reng lo, chapo em em el, ṭha inti em em el a nih. Amiruokchu Lal Isu Krista le Damaska khaw kawla an hang intuok a zet chun Lalpan a suktlawm ta, tlawm takin ama hmingin a suolhai sawp faiin baptisma hai khawm changin a hringnun a hmang a nih ti ei hmu a nih. Chapona lungril ei lo putna hai. Aw, kohrana dam, khawtlanga dam, unau, chapo taka rawng i lo bawlna dam, chapo taka kohran member nina sin ka lo thawna dam, ka sawma pakhat pek theina dam, annawleh biekina mawi tak tak thum hnuoiin bila ka va kaipui theina, ka chapopui hai popo, ka thil nei hai popo, khang hai popo inpha hnuoia tlawmna nuna inbela Lalpa kuom tienga kir dingin vawisun hin a mi dit a nih. Lungrila suol inthup sie hmang a ngai a nih. Ei lungril sunga hin i nuhmei, i pasal, i nauhai khawmin an hrietpui thei naw che. Nang chauin i hriet, suol inthup pai ruok i nei hlak a, ka nei hlak a. Chu suol inthup chu sie hmanga Lalpa chengna in ni dinga ei lungril ramhai sukruok dingin Lalpan a kuoma kir dingin a mi ko a nih. Mani insiem ṭhat hmasak a poimaw a nih. Midanghai hmu ṭha thei der lo ringtu ei tam taluo tulai khawvela hin. Eng ena ei rawngbawl chanpuihai ngawi ngawi khawm, Lalpa Thlarauin a hmang deuhai khawm a hmang thei naw dan ding anga an sietna ding ringawt zawng pawl rawngbawltu inti lai khawm hin tam tak an um a nih. Chuonghai popo thiem inti em em, min thu an hang hril ṭan a, pulpit an hang ngir a inthawka an thuhril indik nawna lo correct thei ding zawng le lo hang man chat chat thei ding ang zawnga fel inti em em, ṭha inti em em ringtu lai hin tam tak ei um. Mani ṭha inti em em, mani insiem ṭhat hmasak a ngai. Unau, vawisun hin chu nuna inthawk chun inlamlet dingin, kir dingin Lalpan hung ro, ka kuoma hung kir ro tiin a mi ko a nih. Le, Lalpa kuoma kir nawk ei tiu ti nia, kir nawk ti tak kha, kir ti chun iem an entir a ei ti chun, kir ti chun inlamlet, nung kir, dit dan inthlak thleng. Annawleh a bul ṭan thar dinga huoisenna nei ngamna chu chu kirin an entir a nih. Chu ding chun, aw ringtu, kum iengzam a ni khawm i lo ni ta thei. Kohran ṭhuoitu kum iengzam a ni khawm i lo ni ta thei. Pastor sin, evangelist sin kum iengzam a ni khawm i lo chel ta thei. Vawisun hin Lalpan i hringnun, i lungril inlamlet a, i dit dan hai popo thlak thleng pek che a, a bul ṭan ṭha dingin a kuoma kir dingin a ko che a nih, unau. Lalpan ei nia ra lo ding a zawng, a zawnga a hmu ngai naw. Poi khawp el, ringtuhai chu ra insuo dinga Lalpan a beiseihai ei ni a, ra reng reng lo ding ei ni hin a hmu ta ngai naw ni. Lalpa, ka hung kir nawk ti hi a poimaw bek bek a nih. Unauhai, vawisun hin Lalpa, ka hung kir i ke bula. Aw, ke khatin ka hringnun ka ngai danin ka lo hmang a, ka ṭha ti danin ka lo hmang a, ka thiem dan ka lo fepui hlak a maw, kohran khawm hi, khawtlang khawm hi, insung khawm hi, ka rorelna hnuoia ka thiem dan hun ka lo hmang hlak. Pa, mi ngaidam ro, i kuoma ka hung kir tia Lalpa kuoma ei inlamlet, ei kir hi a poimaw em em a nih. Entu tulai khawvel ei en chun mi tam tak hmu ding an um, in ṭha tak tak nei. Khawvel ei dam sung ni a tlak hmaa, aw, in ṭha em em el, sie nawk thei ta ngai lo, in hiel khawpa ngai, in ṭha a cheng, amiruokchu chuong anga ina cheng ni si, lungrila hlimna le lawmna an hmela hmu ding um der lo. Zalna inhawi em em, Dunlop indup ṭha tak tak nei an um. Amiruokchu an ni khat chauha, mani chauha an um changa nun kawrawng ngawi ngawi, nun ruk ngawi ngawi, hlimna um der lo, hlim thei lo, nun hlim thei lo tam tak hmu ding an um ta. Chuonghai ta ding khawm chun. Annawleh number 4 le drugs amanih, zu le sa chenna hmuna suolna chi tinreng thaw leia, khawtlang le nu le pa khawma mi pangngaia an ngai ta naw. Ringtu lai khawmin mi iemani zat ei um thei e. Chuonghai ta ding khawm chun inlamlet a, ei dit dan inthlak thlenga, a bul ṭan ṭha dinga Lalpa kuoma ei kir a ni chun, Lalpa kuoma kir hi maw, kir nawkna tlak tak zet a ni zie Isaiin a mi lo hril a, Isai ziek bung 61-na thua chun, mi rimsihai kuoma chanchin ṭha hril dingin Lalpan hriek a mi nal leiin, Lalpa Pathien Thlarau chu ka chunga um a, ama chun lungrilnahai sukdam ding dam, salhai kuoma suokna thu le mi intanghai kuoma intangna inhawngna ding thu hril ding dam, Lalpa lungawi kum thu le ei Pathien phuba lakna ni thu hril ding dam, lungngaihai po po thlamuong ding dam, vut aia par ṭhi hrui dam, lungngai aia hlimna hriek dam, nguoina thlarau aia inpakna silfen dam, an kuoma pek a, Ziona lungngaia umhai ta dinga ruot pek ding damin a mi tir a nih. Ama chu chawimawia umna dingin felna thing Lalpa phunhai ti an ni theina dingin, unauhai, en tum, lungrilnahai sukdam ding dam, Lalpa kuoma ei kir a ni chun, i lungril natna, aw, intangna sal, ieng sal sala khawm lo intang rawh. Tangka sum ngainatna sal khawm a ni thei, nuhmei pasalna sal khawm a ni thei, thil dang dang sala khan i lo intang khawm a ni thei. Chuong po poa inthawk chun Lalpan suokna thu a pek ding che a nih. Lalpa kuoma kir nawk ei tiu. Inlamlet ei ta, ei dit danhai thlak thleng ei ta. Aw, bul ṭan ṭha dingin Lalpa dit dan angin ei hringnun hmang nawk ei tiu. Lunginsietna hun hi inkhelpui naw ei tiu, unauhai. Lunginsietna hun vawrtawp Lalpan a mi pek an ta. Covid-19 le a buoina harsatna khawvel pumpuiin a tuok ang, hri chi te rek hmu thei lo hriin, aw, khawvel a chawk buoi dan hi ka ngaituo chang chun, Lal hung nawkna hi a hnai ta tak zet an ta. Chuleiin chun unauhai, lunginsietna hun vawrtawp Lalpan a mi pek hi inkhelpui naw ei tiu. A neitu kuoma um lova, nei nawtu kuoma umhai kir nawkna hun an ta. Unauhai, Lalpan a ta ni dingin a nei ta che a, amiruokchu a neitupa kuoma um lovin a nei nawtu Setan kuoma ei hringnun voi tam tak ei lo hmang hlak. Aw, chu hringnun hmangna hmuna inthawk chun kir a, a nei nawtu kuoma um ta lova, a neitu indik tak Lalpa Pathien iengkim thaw thei chu kuoma kir nawk dingin vawisun hin Lalpan a mi ko a nih. Hung ro, Lalpa kuoma kir nawk ei tiu. Ieng thil thila mi intangna i nei a, i um angin intangna hmuna inthawk khan, i ni ang ang khan, zangaina le hmangaina a khat lunginsietna sip Pathien hring kuoma chun kir la, Lalpan a lo pawm ding che a nih. Lalpa kuoma kir nawk ei tiu, inlamlet ei tiu, ei dit dan thlak thleng ei tiu, a bul ṭan ṭha nawk ei tiu. Ei taksa Pathienin ni dinga siem, se ta vawng hnung kha indin tharin a kuoma ei kir nawk chun a um ding a nih. A va ropui ngei de. Korinth khatna bung 3 chang 16, 17 ei tiem chun, Pathienin in ni le Pathien Thlarau nangnia um ti in hriet naw maw? Mi tukhawmin Pathien in chu sukkhawlo chun Pathienin ama khawm sukkhawlo veng a ti. Pathien in chu an thieng si a, chu in chu nangni in nih a ti a. Pathien Thlarau Thienghlim umna dinga ei taksa siema um hi Setan le palaihai sinthaw leia se neng nung ta, chim rem rum ta kha. Vawisun hin unau indin thar nawk dingin inlamlet ei tiu a, ei dit dan thlak thleng ei tiu a, a bul ṭan ṭha dingin Lalpa kuom tieng kir ei tiu. A kuoma kirtuhai ta dingin Lalpa hi nel um lo Pathien a ngai naw ro, nel um Pathien a nih. Lungsenin mi lo en naw a ta, hmangainain a mi lo dawm lem ding a nih ei Pathien hin. Nu le pahai, an lawm naw zawng le an dit naw zawng nauhaiin an thaw a, an hnawt suok am a ni le, aw, action an chunga an lak hin, nauhai chun nu le pahai kuoma kir nuom nawk hlak hai sienlakhawm, nu le pa lungsen hmel hmu nawk an ṭi leiin, aw, voi tam tak kir nawkna chance nei hai sienlakhawm, kir nawk nuomna an nei ngai naw a nih. Vawisun hin ka unau dit tak, Lalpa ei Pathien hnuoi le van le a sunga um po po chunga thuneitu Pathien kuoma kir nawk ding hin lungsenin a mi lo en naw ding a nih, hmangainain a mi lo dawm lem ding a nih ti Jeremi bung 3 chang 12 le 13-a chun a mi lo hrilfie pek em em a nih. Fe la, hi thuhai hi Hmar tienga chun va puong la, hung kir rawh nang Israel hnungtawl, Lalpa chun a ti. I chunga chun lunginsenin en naw ning che a, zangai thei tak ka ni si a. Lalpa chun a ti, lunginsenna chu kumkhuoin kawl zing naw ning, i suolna chu hre phawt phawt la, Lalpa i Pathien chunga chun i lo bawsiet ta a. Thing hring tin hnuoia chun hmelmakhai kuoma i lo inphal ta a. Ka rawl khawm chu i awi bawk ta naw a, Lalpa chun a ti. Hung kir ro, hnungtawl thlahai, Lalpa chun a ti, ti hi. Vawisunin unau, Lalpa neitu ringtu indik taka insal ni si, Lalpa ta dinga ke pen thei ta lo khawpa lo hnungtawl i ni ta khawmin, Lalpa hi sakei ṭin ṭi naw ro, lungsenin lo en ta naw ning a ti cheu, hmangainain a lo tum ding cheu a ni chu lei chun. Aw, inlamlet la, i dit dan thlak thleng la, a bul ṭan thar dingin hung ro, Lalpa kuoma kir nawk ei tiu. A va hang poimaw em em de. Mi lo vu ta sien la khawma mi sukdam nawk ding a nih. Aw, hallelujah. Vawisun hin Hosea ziek ei tiem hmasa taka khan, hung ro, Lalpa kuoma kir ei tiu. Mi lo vu ta sien la khawma mi sukdam nawk ding a nih. Mi lo inhlim ta sien la khawma mi tumdam nawk ding a nih ti a nih. Aw, i nuna khan Lalpa vuokna voi tam tak i lo tuok ta thei a nih. Ma a ni sien la khawm vawisun hin unau, Lalpa kuoma, aw, inlamlet tak taka, dit dan thlak thleng tak taka, aw, a bul ṭan ṭha dinga Lalpa tieng i kir nawk a ni ngat chun, Lalpan a lo tumdamin a lo sukdam nawk ding che a nih ti kha vawisunin ei hriet ka nuom bek bek a nih. Naupa tlan hmang chungchanga inthawk khawmin inchuk ding poimaw tak el ei hmu. Aw, naupa tlan hmang chu a pa kuoma a ro chan popo la suok a ta, a chanchin ei hriet vawng hril sei naw ning a, ka ditna lai tak chu. An sira a pa kuom tienga kir dinga thuthlukna a siem khan, Pa, nang le vana mi chunga thil ka suksuol ta leiin i naupa inbuk tlak ka ni ta naw va tieng ka ti. I siehlawhai laia pakhat a mi siem rawh va tieng ka ti, ti a kir a ni kha. Amiruokchu naupa tlan hmang kha a pa kuom tieng a hung kir a, a beisei insang naw hle sien la khawm, pa hmangaina chun a lo kuongkuo a, pheikhawk tharhai, thuomhnaw ṭha ṭhahai, aw, silfen ṭha ṭhahai lo inbelin, ran thau thauhai that pekin, maw, lawmna ruoi ropui tak el a lo ṭhe pek a nih. Lalpa kuoma unau, ieng ang hmuna khawm lo tlan hmang ta rawh. Vawisun hin a rawl i hriet a, i kir a ni ngat chun Lalpan a thuom mawi tak takhaiin lo inthuom thar a ti che a, malsawmna ropui tak i chunga an tlungtir ding a nih. Inhlawfa ni ve mei mei dinga inring naupa tlan hmang kha nau a nina kha Lalpan, aw, a pan a lo la pawm pekin a lo lawm a nih ti ei hmu a nih. Nun ṭha si, suol thaw lova inngai, ana chu nun ruok tlat a inhrie i lo ni khawmin Lalpa kuoma kir rawh, unau. I nun ṭhat pangngaina ringawt vanram ṭhuoi tlung naw ning a ti che. Mi thaw ang zu ka dawn ve naw, drugs ka thaw ve naw, inrui thei thil danghai ka thaw ve naw, ruk kan ruk ve naw, mi ka that ve naw, thil suol ka thaw ve naw, tiin i ngaisuk ṭha ringawt naw rawh. Nun ṭha em em, suol thaw lova inngai, ana chu ma khat chauha i hang um a, nun ruok ngawi ngawia i inhrie ni chun, vawisun hin Lalpan inlamlet dingin, i dit dan inthlak thleng ding le bul ṭan thar dingin a kuoma kir dingin a ko che a nih. Lalpa kuoma kir rawh. Invakvaina Setana rama inthawk khan a neitu che Lalpa kuoma kir nawk rawh, unau. Ei invakvaina Setana lal rama inthawk hin a mi neitu indik tak ei Pathien Lalpa kuoma kir nawk dingin vawisun hin Lalpan a mi dit a nih. A lema lo ra ta hlak ei ni rawi, ei ni rawi hi inthlahrung takin ei ram hi Lalpa kuoma kir a hun tak zie hi hre thar inla ka nuom em em a nih. Aw, ei ram le hnam kang en vela lemchang thiem tak tak rawngbawltu, lemchang thiem tak tak khawtlang ṭhuoitu, lemchang thiem tak tak politics tienga ṭhuoitu, a tak ram hmu ding um der lo ringtu lai hin ei va hang tam ta de aw, ka tia ka mang ang hlak. Mi thaw dan hai po po khawm ei thaw ve thei vawng. A tak ram chu um der lo. Lemchanga ra khawm ra inthlak, ra suok thei ngai der lo. Vawisun hin ei um a nih. A lema ra hlak ei ni rawi hi. Inngaitlawmin, inthlahrung takin a ram pum huop hin Lalpa kuoma ei kir hun tak tak. zet niin kan hriet a nih. Thil ṭha thaw ngai lo haiin thil ṭha thawna Lalpa kuoma kir ei tiu a. Ṭawngṭai ngai lo haiin ṭawngṭaina Lalpa kuoma kir ei tiu a. Bible tiem ngai lo haiin Bible tiemna Lalpa kuoma kir ei tiu a. Aw, mi ta dinga malsawmna intlun ngai lo haiin mi ta dinga malsawmna intlun a kir ei tiu. Mi hrilsie zing zing lak haiin mi ṭhatna hrilin na hmuna kir ei tiu a. Mi sawiseltu haiin, aw, mi inpakna rama Lalpa kuoma kir nawk ei tiu, inlamlet ei tiu. Aw, ei dit dan hai thlak thleng ei tiu a. A bul ṭan ṭhain Lalpa Thlarau pawlna hnuoia ei hringnun hlim le lawm taka ei um theina dingin thil ṭha thaw ngai lo hai khawmin thil ṭha thawin ama le ni loa mania hringnun ei hmangna a inthawk hin Lalpa le nun hmang kawpna hmuna vawisun hin unau Lalpa kuoma kir ei tiu. A dawta chun a ropuina le thilthawtheina hmu dingin Lalpan a mi ko a nih a mihai. Vawisun hin ka ngaituo a, aw, tirkohai hun lai khan ei hang en chun, tirkohai chun, aw, kebai zeng an sukdam a, chuong an sukdam chungchang thua chun nasa takin indonnahai an tuok a nih ti ei hmu a. Peter le Johan chu nasa takin Thilthawhai bung 4-na thu kha ei en chun, chang 10 a inthawka 12-na kar ei en chun, hieng hin a mi lo hril a, nangni po poin hre ro, Israel mi po po khawmin hre raw se, Nazareth Isu Krista cross-a in hemde Pathienin mithi laia inthawka a kei tho nawk kha, ama hming ngeiin hi mipa hi hi taka hin in hmaa damin a ngir ta a ni hi. Nangni inbawltuhai, in lungde hawn a kia lung ṭangkai tak lo ni ta kha, ama hi a nih. Midang tu kuoma khawm sandamna um naw, van khup hnuoia mihriem i sak lai a mi sandam ding hming dang hrim hrim a um naw, an ta. Peter le Johan chun huoi takin an dawntuhai kuoma chun, aw, dawnna an pek a nih. Lalpa ropuina an suklang a, Lalpa thilthawtheina an suklang a. Chu Lalpa thilthawtheitu Pathien chu tu am a na ei ti chun Lalpa Isu Krista a nih. Chuleiin chun unau, ringtu nun kalchawi ei fe mekna khawmin vawisuna ka hril nuom poimaw ka ti em em el chu, ka unau dit tak, Pathien ei ti hi a Pathienna indik tak hriet chiengna a vawisun hin kir ei tiu. Sandamtu Pathien hi ama chau hi a nih ti hriet chiengna a vawisun hin ei kir ka nuom bek bek a nih. Mihriemhaiin mamaw ngawi ngawi, mamaw bulpui ei nei a um a. Mihriem ta dinga poimaw em em el chu ei lungril, ei taksa le thlarau damna famkim hi a nih. Chu sandamna famkim chu khawla hmu theina um a, tu'n am a siem a ti hai ei hriet chieng a poimaw em em. Vawisun hun a tlawm leiin sawt ka hril thei naw ding a nih. Chu sandamna famkim chu Lalpa sandamtu Pathien kuoma um a, sandamtu chu pakhat chau a nih. Isai bung 43 chang 11, 12 en chun, kei, keima ngei hi Lalpa chu ka nih. Kei naw chu sandamtu dang reng reng an um naw. Kei chu Pathien ka nih, tia mi lo hrilna ei hmu. In tienga lo tiem nuom ei um khawmin, Isai bung 45 chang 15, 21 dam, Isai bung 49 chang 26 hai dam ei tiem chun, chu chun chieng em emin a mi hril a nih. Chu sandamtu Pathien pakhat chau chu ama ei Pathien Lal Isu Krista a ni zie vawisun hin ka hung hril met tum a nih. Chu sandamtu Pathien chu pakhat chau a nih ti Isai bung 45 chang 21-a chun, kei naw chu Pathien dang reng reng an um naw, Pathien fel le sandamtu ka nih, kei naw chu a dang reng reng an um naw, a ti tawp el a nih. Deuteronomy bung 6 chang 4 ei tiem khawmin, aw Israel mihai ngai ta u, Lalpa in Pathien chau chu Lalpa a nih, tiin inchuktirna an lo pek a nih. Isai bung 45 chang 5 chang 6 dam, Korinth khatna bung 8 chang 6-na thu dam ei tiem chun, khang Pathien sandamtu chu pakhat chau a ni zie mi hril a nih. Le chu Pathien sandamtu chu thlarau a ni ang ti phawt a. Pathien chu thlarau a nih, ama chibai buktuhai chun thlarau le ti tak zetin chibai an buk ding a nih. Johan bung 4 chang 24 ei en chun ei hmu a. Pathien thlarau a nina Thuthlung Hlui tieng khawm, Genesis bung 1 chang 2 dam, Job bung 33 chang 4 dam, Isai bung 66 chang 1-na thu dam ei en chun Pathien thlarau a nina ei hmu. Chu Pathien thlarau hmu thei lo Pathien chu tisain a hung inchang a ti nawk a. Chu chu Johan bung 1 chang 1-na chun, a tirin thu um a, thu chu Pathien kuoma um a, thu chu Pathien a nih a ti te te a, chang 14-na chun thu chu tisa hung inchangin eini lai hung um ta a, a ti. A va ropui lawm lawm de. Thu, Pathien Thlarau hmu thei naw chu tisain a hung inchang a, eini lai hung um ta. Timothe thawn khatna bung 3 chang 16-a chun, a Sap Bible tienga chun, "God was manifest in flesh," a ti. Pathien chu tisain a hung inchang a ti a. Chu Pathien chu ieng leia tisa hung inchang? Nang le kei boralna rama invakhai, aw, inhmang ta hnunghai ta dingin tlanna sin Calvary Cross-a a taksa ngeia a hung pek theina dingin Pathien hmu thei lo Thlarau kha tisain a hung inchang a nih le kan lo dit tawk ei tih. Sandamtu Pathien tisa hung inchang chu tu am a na ei ti chun Isu Krista a nih. Luka bung 2 chang 11 ei en chun, vawisun in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu a ti. Ei ta dinga sandamtu hung pieng chu Lal Krista a nih. Mathai bung 1 chang 21 dam, Philippi bung 2 chang 7 hai dam ei en chun, aw, ei ta dinga, aw, Calvary Cross-a thi dinga hung pieng kha Lal Isu Krista a ni thu chieng takin a mi hril a nih. Le chu sandamtu Pathien tisa hung inchang Isu Krista chu Thlarau Thienghlim ei ti khawm hi a ni nih. Lalpa pakhat chau Isu Krista chu a um bawk a, chun Lalpa chu Thlarau chu a nih ti. Korinth thawn khatna bung 8 chang 6-a dam, Korinth thawn hnina bung 3 chang 17-a dam, chu Thlarau chengna ei ni thu a mi hril a. Mathai bung 28 chang 20-a dam, annawleh Kolosa bung 1 chang 27-a dam. Aw, Pathien chu Thlarau a nina thu chieng takin a mi hril a nih. Le chu Pathien sandamtu tisa hung inchang chu Pa Pathien ei ti khawm hi a ni nih ti a mi hril nawk a. Chu chu Isai bung 9 chang 6-a chun, ei ta dingin naupang hung pieng a, naupa pekin ei um ta, rorelna chu liengko a chuong a ta, a hminga chun Maka, Remruottu, Pathien hrat, Chatuon Pa, Remna Lal an ti ding a nih, a hung ti a. Chu Chatuon Pa, Pathien Pa ei ti chu tisa hung inchang Isu Krista ei ti hi a ni nih. Korinth thawn hnina bung 11 chang 31-a dam, Johan bung 10 chang 30 dam, bung 14 chang 9-na dam ei tiem chun, Pa Pathien a nih ti kha taka khan ei hmu a nih. Le vawisun hin, aw, sandamtu ei hriet chieng ta a, tu am a na sandamtu Pathien chu chu i nei ta am, unau? Chu sandamtu Pathien chun Bible-in a mi inchuktir ang takin Isu Krista hi sandamtu um sun, Pathien indik tak a nih ti i pawm ve ta. Ei Bible ziek dang ei en lem chun Johan thawn hnina chang 9-a chun, tukhawm Krista inchuktirna um zing lova a khum chun Pathien a nei nawh, a ti ta pei a nih. Chuleiin chun vawisun hin Pathien neitu nia inngai ringtuhai hin ei ngirhmun Lalpa kuoma inlamlet a, ei dit danhai thlak thlenga a bul ṭan ṭha dinga ei kir nawkna ding tam tak ei Bible hin hmu ding a um a nih. Le a dawta chun suol nei zinga thina hmuna i umna a inthawk khan ama kuoma, ama chau Pathien a ni ringna a vawisun hin ei kir a poimaw bek bekin ka zuk hril a, ka zuk hriet a. Isu Krista khawm khawvela leng lai khan, nasa takin indonnahai khawm a tuok a nih ti ei hmu a. Johana ziek bung 8-na thu ei en lem chun, iengtin am an ti ei ti chun, Johan bung 8 chang 19 inthawka 24-na kha ei tiem lem chun, kha taka khan nasa takin ei hmu a nih. I pa khawlai am an ti a, chun Isun, nangnin kei in mi hriet naw, ka pa khawm in hriet naw, kei mi hrie ni unla chu ka pa khawm hrieng in tih, a ta. Chuong thu chu Pathien biekina chun a hril, a hril pep pep a, a thlang mi teng en nawk chun chang 24-na ei hang tiem chun, iengtin am a hril ei ti chun, chuleiin in kuoma in suol nei zingin thieng in tih ka ti kha, ama chu ka nih ti in awi naw chun in suol nei zingin thi mawl in tih, a ta. Isun, aw, ama hre nawtuhai, ama chu ka nih ti in awi naw chun in suol nei zingin thieng in tih. Lusei Bible-a chun awm a, a ta. Chun, Exodus ziek ei enna khawm khan, awm a, I am that I am ti a um a nih. Exodus zieka khawm khan chieng takin ei hmu a. Mosie kuoma hieng hin a lo hril a, Pathien chun Mosie kuoma, um a kha ka nih, a ti a. Chun ama bawkin Israel thlai kuoma chun, um a khan in kuoma a mi tir a nih ti ing i tih. Um a. Lalpa Isu Kristan, um a kha ka nih ti in awi naw chun, in suol nei zingin thi in tih, a ti. Suol nei zinga thi theina ding ngirhmuna i umna inthok khan unau, ama kuoma, ama ngei hi Pathien mi sandamtu chu a nih ti ringna a unau vawisun hin Lalpa kuoma kir nawk dingin ka ngen che a nih. Aw, Korinth hnina bung 11, chang 31-na ei en chun, Korinth hnina bung 11 chang 31-na ei en chun iengtin am a hril a, Lalpa Isu Pathien le Pa kumkhuoa inpak tlaka um chun khel ka hril naw zie chu a hriet a ti a nih. Lalpa Isu Krista Pathien le Pa kumkhuoa inpak tlaka chun khel ka hril naw zie ka hriet, tirko Paula'n a ti a nih. Rom bung 9 chang 5 ei en chun, Rom bung 9 chang 5-na chun iengtin am a mi hril a ei ti chun, hin a lo hril a nih. Thlatu bulhai chu an ta a ni bawk a, tisa tieng thua Krista chu anni laia inthoka hung suok a ni si a. Ama chu thil tinreng chunga um a na, chatuona inpak tlak Pathien a nih. Amen. Hallelujah. Chatuona inpak tlak Pathien a nih. Chu chatuona inpak tlak Pathien Lal Isu Krista chu nang le kei suol bawia inthoka ei suok theina dinga tlanna sin thaw dingin hi khawvela hin mihriem nina silin Calvary Cross-a taksa tuor dingin a hung pieng a nih ti awi nawtuhai chu suol nei zinga thina, chu hmuna inthok chun suok la, inlamlet la, i dit dan thlak thleng la, a bul ṭan ṭha la, Lalpa kuoma i damna dingin kir nawk rawh. Chu chu Lalpa thu a nih. Le tawp taka ding chun sandamna chungchang, sandamna chang dingin Lalpa kuoma ei kir a poimaw em emin ka zuk hriet a. Sandamna chungchang thu Tita ziek ei en chun, Tita zieka khan iengtin am a ti a ei ti chun, Tita bung 3 chang 5-na chun hin a lo hril a. Thil fel taka thaw, eini ngeia thawhai chu, chuleiin chun ni lovin, Thlarau Inthieng siem tharna, sawpna le siem ṭhat nawkna chun, a lunginsietna chun a mi sandam ta, a lo ti a nih Tita zieka chun. Efesi bung 2 chang 4-a inthoka chang 10 ei tiem chun, nasa takin, khatakan chieng takin a mi hril a. Nisienlakhawm Pathien chun lunginsietna hauin a mi hmangaina nasa tak lei khan, ei bawsietna leia thi ei ni lai meu khawmin Krista ruolin a mi sukhring ve a. Lunginsietna sandam in ni ta, Krista Isua chun ama ruol bawka mi kei thovin, van hmunahai ama kuoma ngei a mi inṭhungtir ta a. Chuongchun, hun la hung tlung dinghaia chun, Krista Isua hin ei chunga ngilneiin a lunginsietna nasat zie chu inentir thei a tih. Ringna leia lunginsietna sandam in ni si a, chu khawm chu nangnia inthoka suok a ni naw a, Pathien thilpek a nih. Thil thaw lei a ni naw, chuong naw chun mi insung rawi an tih. Thil ṭha thaw dinga Isu Krista chun siema umin ama kutsuok ei ni si a, chu thil ṭha thaw chu ei umna dingin Pathienin a buotsai lawk a nih, tiin. Aw, Efesi mihai kuoma tirko Paula'n lekha a thawn a chun a lo hril a nih. Unauhai, Efesi mihai, Efesi kohranhai, Efesia ringtuhai chungchang thu hi ei hriet chieng a poimaw em em a. Ringtu ni sa, Isu Krista hminga suol ngaidamna baptisma chang ta sa, Isu hminga an suolhai insawpfai thlarau baptisma dong tahai kuoma lekha a thawn a nih ti hi Thilthawhai bung 19 chang 1-a inthoka chang 7 thu kha ei tiem chun chieng takin ei hmu a, khataka khan, Paula chu khawsak bila fang suok zet a, Apollo Korinth-a um kar khan Efesi chu a tlung a, inchuktirtuhai mani a hmu a chun ama chun an kuoma, in ringtir lai khan Thlarau Inthieng in chang am, a ta, anni chun a kuoma chang lo. Thlarau Inthieng a um ti khawm kan hriet naw an ta. Ama chun, ieng baptisma am in chang a, a ta. Anni chun Johan baptisma an ta. Chun Paula chun, Johan khan chu mi kuoma a mi hung zuitu ding Isu chu in la ring ding a nih tiin simna baptismain a baptis hlak a ni kha, a ta. Chuongchun chu thu chu an hriet phing le Lalpa Isu hmingin baptisma an chang ta a. Chun Paula'n an chunga a kut an nghat a, Thlarau Inthieng chu an chunga hung tlung ta a. Chuongchun ṭawng hriet nawhaiin thu an hril a, Pathien thu khawm an hril ta a. An reng chun patling 12 lai an ni tih. Thilthawhai zieka Efesi kohran indin ṭantuhai, Lusa, a lo ṭhuoituhai chungchang thu ei hmu a, sandamna ei changna dingin a lunginsietna a, ringna leia lunginsietna sandama um a tihai kha, Isu Krista hminga suol ngaidamna baptisma chang, Thlarau Thienghlim baptisma changhai an nih ti vawisun hin ei hriet chieng ka zuk nuom bek bek a. Chuleiin chun unau, i ngirhmun, i umna kha ieng ang ngirhmuna am i um a, kei chun ka hrietpui naw che. Nisienlakhawm Lalpan, aman iengkima mi hria e. Hla siemtuin a ti kha, aman iengkima mi hriet, Lalpan a hriet che. I intangna khawm kha Lalpan a hriet, ka intangna khawm Lalpan a hriet. Chuleiin chun vawisuna ka zuk hril nuom tak chu a tawpna ding chun, unau, ieng angin i lo hnungtawlin, aw, nasa takin Lalpa inthokin i lo tlan hmang hla ta khawm a ni thei e. Isai ziek bung 1-na thua chun, Lalpa chun, hung ta u, ngaituo tlang ei tiu, in suolhai chu sen inla rangin um sienla khawm, vur angin var a tih, senduk angin sen ta sienla khawm, beram hmul angin um a tih. Ti awi tak le thu awi taka in um chun, in rama thil ṭhahai fang in ta, nisienlakhawm in nuom naw a, in hel chun, kawlhnam in fa zo a ti cheu. Lalpa bau chun chu chu a hril ta a nih, a ta. Vawisun hin ka zuk dit em em chu Lalpan hun ṭha, hun golden chance a mi la pek a nih. Chuleiin chun Lalpa tieng hin kir ei ta, ei sung le kuo amanih, ei ram le hnam amanih, ei u le nau amanih, ei khawtlang mi ngaidan thlir naw ngei tiu. Lalpa le ei inkar sukfel dingin inlamlet ei tiu, Lalpa kuom tieng kir ei tiu. Ei dit dan thlak thleng ei tiu a, a bul ṭan ṭha ngam ei tiu. Lalpa ei ringna kawnga dam, Lalpa ta dinga hringnun ei hmangna kawng tinrenga hin Lalpa dit dan angin ei hringnun hi hmang ṭha ngam ei tiu ti hi ka zuk nuom bek bek a nih. Vawisun hin ei reng el hin hre thar inla ka zuk nuom a. Chuleiin chun vawisun hin ka unau dit takhai, ei renga ei hriet dinga ka ditna ki ta, a bul ei ṭan laia thu ei tiem, ka mihai, ka hming chawia kohai chu an insukhnuoi a, aw, an ṭawngṭai a, an lampui rilohai chu nghatsana ka hmel an hung zawng chun, vana inthok chun lo hring ka ta, an suol chu ngaidam ka ta, an ram khawm chu sukhrisel pek bawk ka tih. Hallelujah. Vawisun hin Lalpan inngaitlawma kuoma kirtuhai, Lalpa, ka lo tlan hla taluo ta nih, ka um nawna ding hmuna ka lo um sei taluo ta, ka lo um sawt taluo ta. Chuleiin chun i kuoma ka hung kir a nih, ka inlamlet a nih, i dit danin, aw, ka dit dan hi ka hung thlak thleng an ta, a bul ṭan ṭha dingin i kuoma ka hung kir a nih tia a kuoma kirtuhai ta ding chun Lalpan iem a na hril ei ti chun, vana inthokin an ṭawngṭaina lo hring ka ta, an suolhai ngaidam ka ta, an ram khawm sukhrisel pek ka tih. Hri leia buoi le, aw, hri leia ram hrisel lo kara ei chengna hmuna hin Lalpa venghimna thlazar hnuoia nang le kei ei um theina dingin Lalpa kuoma hung ro, Lalpa kuoma kir nawk ei tiu. Ei reng hin Lalpan a mi la hmangaiin hun ṭha, hun lawmum, golden chance a mi la pek a nih ti hriin Lalpa kuoma kir nawk dingin ei hang inngen tak zet ni raw se. Lalpan a thu thiem le thiem lova bawng rem ruma ei hang hrilhai chu ei renga chan senga ei lungril rama mi ngaidan ram ni lovin, mani lungril ram taka khan Lalpan sin thaw sienla, thu hril sienla, chu sinthawna le thu a hrilna a inthok chun Lalpa kuoma kir nawk dingin, step la dingin Lalpan mi ṭhangpui seng raw se. Lalpan a thu ei hril le ei tiem takhai ei renga ta dinga tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.